Hon keéngorí moribó, honíkkattú zana táile át tulá zai. Asé? Górot mori né náki foñtot mori zana asé né? Hoói buli mori né náki a hoóiya mori zana asé né? Há? Dinot mori né raitot mori hoói fari né? Gasóttu fori mori né, dóriyat zaf di mori né, hoói fare né? Hár moot keéngorí aiyé hoói no fare. Sóiya. Añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor duziya zamai Usman Goni rodiyallahu taala anhu. Onora goi nai lajji diri. E gótona hoi furai diyum ze ekka gori. Onora funi faribo né ze? Usman Goni hoódde íba Rosulor hoziya zamai. Mata uri ze hoziya zamai. Usman Goni hoódde íbare foila. Soze. Rosulor uggwá zerfua dil, íbar nam Rukiya. Ki nam ze? Allahu Akbar. Ar Rukiya. Rukiya loi Usman Goni rodiyallahu taala anhu loi zindigi gorer gorer. Bodoror lorai thaim aiccé. Bodoror lorai maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sahaba keramor loi Bodoror zuddot zaibar somot maze Rosulor zerfua Rukiyattú beci ocúk. Rukiyattú beci ki ze? Ocúk. Tunor maze Rosule Usman Gonire dhake hoódde, "Ó Usman, musolmanor foila zuddo hísabe añáttu hámaká lorai za forer. Añár zerfua Rukiya tor bouttú beci ocúk." Maa baf hodúrottu fuaindolla ador beci né hom ze? Há? Ar Rosul, ze Rosulottú honó morot fuain nai. Sair bosór fua accíl de, uún saá ar Rosul zibon hárai felaiyé de. Bodoror lorai zaibar somot maze Rosule zamai Usmanore dhake hoódde, "Ó Usman, añár zerfuattú beci ocúk, añáttu hámaká lorai za forer. Tui lorai no zaiyóre añár zerfuare ekka dabai ocúd gorgói, saá sida gorgói." Usmane hoódde, "Ya Rosulallah, musolmanor foila lorai hísabe añár fuañijja sahaba keram ókkole lorai zaiyóre suwab loibo, añí no loitam na." Rosule hoódde, "Ó Usman, tottú lorai za no foribo, lorai za no foribo. Añár zerfuare saá sida goríle tui, tor fuañijja ókkol lorai zaiyóre ze suwab faibo, tui añár zerfuare saá sida goríle tore illa borabor suwab diya zaibo." Alhamdulillah. Bodoror lorai zaiyóre sahaba ókkole ze male gonimot faibo, tor yó lorai no zaibar yó, dodai male gonimotor fuan fuan borat di zaiyum, borat di zaiyum. Tottú lorai za no foribo, añár zerfuare saá goi. Rosule nizor zerfua Rukiyare hare gosai di? Mato na ze? Usmanore gosai di. Rosul zuddot giyé goi, baitta gori hoiddé lorai. Rosul lorai hótom óiyore Bodorottú wafes Modina aiyé de thaimot, Modina Corifor koborostan ziba Jonnotul Boki asé. Modina Corifor koborostan asé de ibare hoó de Jonnotul Boki. Mokka Corifor maze ziba koborostan asé ibare hoó de Jonnotul Mualla. Jonnotul Boki. Onora bout ke deikkó de óibo. Ín dekíle ar dhoilla ói gele uçé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Bodorottú aibar somot maze Jonnotul Boki koborostan aiyóre deké de notun kobor uggwá. Ze kobor Rosul Bodoror lorai zat diya nai, aiyé diya deké de tottaza kobor uggwá. Sahaba keram ókkolottú Rosule fusár lodde, "Ó mor sahaba ókkol, aijja diya to kobor ibá no accíl, ibá har kobor?" Sahaba keram ókkole hoódde, "Ya Rosulallah, ze notun kobor one dekór, ibá onor holijattú gura zi Rukiyar kobor." Subhanallah. Har kobor? Tunor maze Rosul tiyattú leder gori boi giyé goi. Boi giyé. Rukiyar kobor engori doriyóre hoódde, "Holijattú gura zi, añí tore zaibar somot Usmanore gosai di geilam. Azi, añí Bodoror zuddottú aite aite tui kene mori gili goi? Añí tor babe tui Rukiya ziyór ziyata mukkánot zage no deilam, ziyata no dilam, no dilam, mora mukkánot zage no deilam. Azi, añí larattú aite aite tui hone giyós goi de, fut, fut, fut." tui hoçé giyós goi de fut? Rosul nizor zíyor kobor dóri hañder. Hañdi hañdi baade hoódde, ó zi, tui añáttu duniyaittú bidai loileyó, toré to añí ar kiyamot aiyé fán no deikkúm. Dekíbo né? Matá na de? Añárar hiru, añárar manik, añárar dula, Maulana Abdus Sobur sáb rahmatulláhi alaihi, añárattú bidai loi giyé goi de, kiyamot aiyé foijjonto ar añára sóke dekíyom na. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam yó nizor zíyor kobor dóriyóre hoódde, ó zi, toré to añí kiyamot aiyé fán ar sóke no dekíyom. Ó zi, tui mori gili giyós goi eri. Thík asé, innal qiyamata tajma'una. Ó zi, Allah basar aile niccói kiyamotor maçor maze tuli aile dol óiyum. Subhanallah. En hoi, Icca cúk Rosule hañdi, fuziyan mori gile goi hañdon nan, baf ma mori gile goi hañdon nan, yián rikkote kolob, dil norom de yiánor dolil. Hañda foribo, kintu uzor suzor di hañdon nan nai diri. Buijjó né no buzó? Bái o dustó buzurgó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ottu uggwá morot fuail Ibrahim buli hoi. Ibrahim gura hale mori giyé. Mori giyé ra. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam cehera uzu. Sahaba keram ókkole saá de. Rosulor indi oro oro sókor fani zar goi. Sahaba ókkole hoó de, "Ya Rosulullah, uggwá gura fua mori gile engori hañda foribo na?" Rosule hoó de, "Wa inna bika ya Ibrahim lamahzunun." Ó Ibrahim, ó fut, añáttu tolla beci fet furer, beci fet furer. Rosule hañdi hañdi hoó, "Fuziyan morile hañda foribo?" Ei fuain, ei fuain. Bái o dustó, hañdi hañdi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nizor zi Rukiyar kobor ziyarot gorai, kobor ziyarot gorai, thánda fani asé na? Kobor ziyarot gorai Modina zaiyóre dui ek din fore Usmanore dhahai hoó de, "Ó Usman, ikká ai, ikká ai." Aiccí. Ai bade Rosule hoó de, "Ó Usman, toré uggwá añí sifá dilam, Rukiya ibá entekal ói giyé goi." Yar fore Rukiyar uggwá cóno boin Umme Kulsum hoó de fua asé. Allaye more order gorer de, gom gorí buijjó de. Allaye more order gorer de, "Ó Usman, Rukiyar bodolar maze añár fua Umme Kulsumore toré neka gorai dibolla." Buijjó né no buzó? Aró Allaye aró order gorer de, "Ya Rukiya mori giyé goi, Umme Kulsumore dito hoór. Umme Kulsum mori bade añáttu sirif ar uggwá táile Allaye aró order gorer de, ibá yó toré dibolla. Yar bade ar uggwá sirif táile, ya di toré di diba mori gile goi, yar bade ar uggwá sirif táile ibá yó toré dibolla." Ene ene, ó Usman, tottú zodi 40 fua bou mori zagói, añí Rosulottú zodi 40 fua sirif táke, Allaye more order gorer de, añí nobi Muhammador sirif 40 fua biyakkún eke bade digor tui Usmanore dibolla. Buijjó né ki no buzó, no buzó? Tóile Usman, cóñço Usman dhoilla né dhoóñr Usman dhoilla asé? Ze Rosulor sirif bekkún Allaye order gorer de haré dibolla? Usmanore dibolla. Yalla ókkole só hoó diye. Mató na ze? Duwá boin ek kuwá zoma goijjé de na? Duwá boin ek neka zoma gorí no fare. Abba saiyó. Uggwá moilla uggwá di faribo. Wa an tajma'u bainal ukhtayn. Dui boinore ek neka maze zoma gorí no fare. Hoó de añí loi zena gorí fare na ze? Ya bou táki bade bou cóñço boile zena gorí de hodún asé. Zena gorí fare. Nauzubillahi min zalik. Zena hono halal de no. Allah toufik dile zenar babot ar di hoiyum to. Bái o dustó buzurgó, Usman Goni rodiyallahu taala anhure Rosule zir fua howa diye. Mori baade, uggwá uggwá mori baade Usmanottú bou howa mori gile goi? No mato wa. 40 mori gile goi. Rosulottú zodi zir fua howa táke de óile, eke baade digor, uggwá baade uggwá, uggwá baade uggwá, beggún hare dibolla? Hone hoó de bole? Ei hísabe Usman, cóño Usman ne boro Usman? Ze? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ettór Usman ibá. Buzí faijjó né ze? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hijrot goríyore Modina zai. Fanir beci kahat ói giyói. Modinar maze uggwá Biri Ruma hoiyóre kuwa asé. E kuwa ibá Yuhudir kuwa. Yuhudi ókkole musolmanore fani no de. Musolman ar mutura fani hái no farer. Ettór maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sahaba keramore dela gorí hoiyé de, tuáñra musolmanor bútottu honikka asó ni? Biri Ruma hoi kuwa asé de ibá Yuhudittú kiniyóre musolmanore wokfo gorí dibolla hono Allar bonda asó né? Ettór maze Usman Goni tiyar óiye de, "Ya Rosulullah, añí fariyum incállah, añí ani diyum de, añí kini diyum de." Sahaba ar goi uçí hoó de, hoó de, "Ite no bese de, Yuhudi ite hóraf no, ite no bese." Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhu hoó de, "Allar Rosul, tái zai sai." Ehón hoi Yuhudire de giyé, Yuhudire zai hoó de, "Bái, tor kuwa uwá besibi né?" Añára hon sai, e goloc uwá besibi né hoilé, goloc ibá hot tiya? 50 tiya. Hono uggwá maincóttu besito mone hoilé ki hoibo? Ibá 5000 tiya dile diyum de, no hoibo? No mato wa? 50 tiya goloc 5000 tiya di honikka loibo né? Mato na ze? Usman Goni rodiyallahu taala anhu yó Biri Ruma Yuhudittú kinto giyé ar. Usman Gonire Yuhudiye hoó de, "Añár kuwa besiyum 5000 tiya óile." 50 tikka kuwa hó házar óile besiyum de? E hoi mottor Usman Goniye hoó de, "Dór, 5000 tiya lo." Itar fissá faribo na? Mato na. Bazi giyé ite ar no di no fare. Ite zedún hoiyé edún di habos fonna goríyore Yuhudittú kuwa kini aní Rosulore habos di hoó de, "Ya Rosulallah, Biri Ruma Yuhudittú kini félaiyi, sóiya, onottú zare mone hoó tare di fariba." Subhanallah. Rosul alaihissalame hoó de, "Musolmanore wokfo gorí di félaiyi." Keén Usman deikkó niba? Bacca gori akka hoiyum. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ziba ahéri lorai goijjé, ibare hoó de Tobukor lorai. Ki lorai? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hono lorai zaibar somot, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hayate, كما رواه في حاشية البخاري, Buhári Córifor háciyar maze asé de, Rosule nize bade zai goijjé de lorai 27 asé bóle Modina zai. Howa lorai goijjé? 27 lorair maze hono din Rosule hok hotá no hoó. Utor mikká za goille Rosule doinor hóbor loito de. Lorair maze héda goron jaiz asé. Honodin zaher bahere honikkare kessú no hoito. E lo, zai giyói hoi, hoikka, añí zikka zani keén hoito de sahaba ókkolore. Buijjó né naki no buzó? Kintu Tobukor lorair maze Rosule zaibar somot sahaba keramore eilla mosjidot boá goraire fotin sanda tuille. Hone ki diba do? Añáttu Tobukor lorait za forer. En hoiye mottor Siddik Akbore sompotti bekkín loi aiccé. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu ye malore dui bák gorí ek bák loi aiccé. Ettór maze Usman Goni rodiyallahu taala anhu górot zaiyóre bóle 1000 gua cúnar thiañ, ho házar? Uggúa 1 thigel, 1 thigel óile ho házar thigel? 1000 thigel. 1 thigel zodi 1.5 lak thiañ ó cúna, 1000 thigel óile hodún thiañ? Edún thiañ ari. Aró bóle 300 gura, hocót gura? Ó Allah, uggúa gura. Bangla zodi 50,000, 50,000 ó, 300 gurar maze hodún? Edún. Rosule rai diye mottor, Rosule sahaba keramor bekkúnore hoódde, foila cúrur maze Usman Gonire hoódde bóle, "Usman, tor sodka kobul gora giyé, alhamdulillah." Ettór maze sahaba ókkolore Rosule hoódde, "Ó mor ummot ókkol, tuáñra gobá táikko, gobá táikko. Aijja lóti añár Usmane honó ekkán bála ham no goillé yó jonnotot zaite baza no óibo." Alhamdulillah. Keén Usman deikkó niba? Boro Usman ne cóño Usman? Edinor baade yó Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ke sóbaya, ona tono deri ónne ze? Akka gori faribo né? Bái o dustó ar buzurgo, edún fozilotor hámel ónor baade yó Rosulullah sallallahu alaihi wasallam bóle, edin eilla zagar maze ekela bói asé. Rosulor dawot honikka nai, Rosulor hádem baade ar honikka nai. Ettór maze dorwazar indi manúic uggúa aái baijjar. Hádemore Rosule hoódde duar baijjar diba, onno saá foicá. Hádeme zai saá diba Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu. Hádem aái Rosulullah hoódde, "Ya Rosulullah, ibá Abu Bokkor." Ki hoódde Abu Bokkore? Goilto bóle, "Ya Rosulullah." Hádemore Rosulullah hoódde, "Ó hádem, za. Añár Abu Bokkorólla dorwaza kúli de goi, goilto aiyé hoó. Añár Abu Bokkorore gólibar somot e hotán hoói dibi de, وبشره بالجنة." Rawahul Bukhari. E hádem, Abu Bokkor gólibar somot hobi de, añár Abu Bokkor jonnotot zaibo, alhamdulillah. Añár Abu Bokkorore jonnotor kúckobori fúnai de. Fúnai di baade Rosulor dáwot ói boicce. Ar hotón baade ar uggwá manúic aiyóre dorwaza baijjar. Hádeme zai saá de ibá Umor. Umorore dorwaza kúli di hádeme Rosulor icára loi hoódde, "E Umor, oníyo bóle jonnotot zaiba, alhamdulillah." Aiyóre Rosulor dáwot boicce. Ar hotón baade ar uggwá sáhaba aiyóre dorwaza baijjar. Ó bái, fúno. Dorwaza baijjar ar hádemore Rosulullah hoódde, "Ó hádem, dorwaza baijjar de ibá honnúa zai saá." Hádeme zai saá de ibá Usman Goni rodiyallahu taala anhu. Rosulullah hádemore hoói, "Ya Rosulullah, duar baijjar de ibá Usman." Me hoiyé de Rosulullah, muk hala gorí loi. Hala gorí re. Hádemore hoódde, "Ó hádem, añár Usmanore duar kúli do goi, goilto aiyé hoó. Añár Usman gólibar somot hobi de, بشره بالجنة وبلوى يصيب." Allahu Akbar. Ó hádem, za, añár Usman gólibar somot hobi de, añár Usman jonnotot zaibo, zaibo. Añár Usman duniyar maze beci duk faibo, beci duk faibo. Abu Bokkorore duk faibo hoiyé né? Umorore duk faibo hoiyé né? Usman Gonire gólibar somot hoódde, "Ó hádem, za, añár Usmane beci duk faibo." Ó de duk faiyé né, soóz óiye, añí hoói, añí baiththá gorí 10 minitor bútore fúrai dim. Rosulullah zeén hoiyé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor entekalor fore musolmanor president óiye de ibár nam Abu Bokkor rodiyallahu taala anhu. Abu Bokkor Siddik entekalor fore musolmanor dui nombor president óiye de ibár nam Umor rodiyallahu taala anhu. Umor rodiyallahu taala anhu entekal óibar age sáhaba keram ókkol beggúnore ki hoi diye, hoibar óni, ó mor decibasi ókkol, ó sáhaba keram ókkol jomaat ókkol, añí zodi mori zai goi de óile tuáñrare añí sówa manúic basi dir. Hozon manúic? Mato na ze? Hozon manúic basi dir? Tuáñra sózone biyasana gorí ore uggwá badcá banaiba, hólifa banaiba. Bas, e sózon honnúa honnúa bane ze? Usman, Ali, Abdur Rahman ibne Auf, no buzó, Abu Ubaida bin Jarrah, no buzó? Bái, ó dustó ar buzurgó. Yar fore aró duizon asé, añáttu nam yad no óiye, hótom bade aibo, to deri zar goi de tolla, bafi no torir. Eilla eilla sówa sáhabare zimma diye, Hozrot Umor entekalor fore, tara sózon beggúne boiyére biyasanar maze ek rai ettefakor sáte Usmanore bút di hólifa banai félaiye, alhamdulillah. Hozrot Usman ki ói giyói? No mato ba. Hólifa mane hoósila de hólifa? Musolmanor badcá óiye. Badcá ói bade Hozrot Usmane hókumot goitte goitte 6 bosór ói giyé goi. Ho bosór óiye? 6 bosór dudor dud, fanir fani, honikka matbul nai. Yar bade bái o dustó ar buzurgó, Hozrot Usmane e 6 bosór bade aró 6 bosór goijjé hókumot. 6 bosór loi 6 bosór loi milaile ho bosór? Ho bosór ze? 12 bosór. 12 bosór hókumot goijjé de ere bútore foila 6 bosór dudor dud, fanir fani, matbul no accíle, ese cánti. Zero 6 bosór ekkán mosola loi, adna ekkán mosola loi. Hozrot Usman Goni rodiyallahu taala anhur ziba rum sere accíl. Rum sere buli buzó na? Keranire, keranire sáhaba hodune mager iba añárar do. Dile mottor haçi félaibo do. Hozrot Usmane hoódde, "Añí tuáñrare mondokka manúic iba di no faijjum." Yián loi fosad bariyóre, óite óite 6 bosór foijjonto Usmanore Modinar musolman ókkole beci zalaiye, beci zalaiye, beci zalaiye. Zalaite zalaite bái o dustó ar buzurgó, hoddúr foijjonto goijjé hoi faróni? Usman Goni rodiyallahu taala anhur góttu ibare neilto no de. Góttu neiliyóre mosjidot zai nomaz foitto no de. Honikka mosjidot zai nomaz foitto no de, no der onor. Biri Ruma hoiyóre Yuhudittu kini dil diwa. Motura kuwa, e kuwattu Usman Goni rodiyallahu taala anhure fani háito no der. Honikka faní loi aitó sailé, suri loi ful gorí faní hana gorí di fele. Fanír mosók hana gorí di fele, faní hái no fare. Honikka háiddo loiyóre Usmanor góror maze zaito sailé, íno nito no de. Illa illa. Bái o dustó ar buzurgó, íbare góttu neilto no diyar maze ek din, dui din, sair din, fañs din, zaite zaite 40 din ói giya. Hodin ói giyé? Usman Goni rodiyallahu taala anhu ar bordasto gorí no fari, nizor góttu illa kirkiri bái holla nelai di Modinawala manúic ókkol dhak mariyóre hokkán hotá hoiyé. E Modinar musolman, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor suhbot táiyo de sáhaba ókkol, tuáñrar bútore folana asé né, Ali asé né, Abdur Rahman ibne Auf asé né, tuáñrar bútore Abu Ubaida ibne Jarrah asé né, tuáñrar bútore folana asé né, dosana asé né, ó dhak maijje, honikka no mate. Ítara matilé, ítarar obosta bútore ítara mati no fare dó. Honikka zeto no mate, Usman Goni rodiyallahu taala anhu ye Modinar musolmanore dhak mari hoódde, e Modinar musolman, tuáñra aijja 40 din foijjonto añí Usmanore faní háito no dódde, añí hon Usman hoi farom na, Biri Ruma Yuhudittú kiniyóre musolmanore wokf gorí dilam de, ibá añí Usmanori. Añí Usmane Tobukor lorair maze 300 gura, 1000 gura cúnar tiya modot goijjílam de ibá añí Usmanori. Rosulor duwa zerba ham goijjí de ibá añí Usmanori. E Usmanore aijja tuáñra góttu neili mosjidot zai nomaz foitto no dódde. Añí Usmane tuáñralla ki kosuri goijjí de, kosuri goijjí de. Guzori guzori hañdi hañdi hoódde. Kiyá no mate? Hodin ói giyé goi? Allahu Akbar. 40 din fore baade Usman Goni rodiyallahu taala anhur góror maze kiyó nai. Uggwá adoror bibi asé, ibar nam Naila. Bibi ibá dhahottú boiçá. Usman Goni rodiyallahu taala anhu Kuran Corif fori fori boi táke. Kuran Corif foitte foitte ek din, 40 din furai de dina. Kuran Corif foitte foitte adikká zuijje de re. Usman Goni rodiyallahu taala anhu ruza zuriyóre gúmot tori giyé goi. Gúmot tori giyé de re deké de sardare du alom Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore kúabot deké. Kúabot dekíyore Usman Goni rodiyallahu taala anhu ye Rosulore bisar de, "Ya Rosulallah, añí onor duziya zamai no né? Añí no né onor hotá maniyóre Biri Ruma musolmanore wokf gorí dilam de. 300 gura, 1000 gura cúnar tiya dilam de ibá añí Usman no né? Aijja añí onor zamaire, aijja añí Usmanore, onor sáhaba ókkole 40 din ói giyé goi de, añáre faní háito no der de. Ya Rosulullah, onore bisar dite." Oi matro Rosule guzori hañdiyóre Usman Goni rodiyallahu taala anhure hoódde, "Ó mor kolijar tukura Usman, no hañdis, no hañdis. Añí tore barai loito aiccí de, barai loito aiccí de. Aijja tui añí loi jonnotor ek dostorhánat boiyóre fúañti iftar goríyum." Subhanallah. Tui añí loi ek dostorhánat boiyóre fúañti iftar goríyum. En onor fore bom gorí Hozrot Usman gúmottú tán fai giyé. Bibire hoódde, "Ó bibi, dunu jahanor badcá Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame añáre kúabot ki hoór hoi faron na? Añáre enen hoiyé, tolla duar kúli di fela, ze aibó aiyók. Aiyók, duar kúli de." Duar kúli di félaiye. Ettún maze Allar bonda uggwá góror salor uore rosi mela mari, yiánor uore buk bainna di uçí, doruwaza kúla bairor górot goliyóre Usman Goni rodiyallahu taala anhu engori sura forer, Kuran forer. Uddí fisóttu aijja aiyóre Usman Goni rodiyallahu taala anhur dari sai dóri félaiye engori. Rosul engori dóri, engori saá diba. Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhur fua Abdur Rahman rodiyallahu taala anhu. Ettún maze Usman Goni rodiyallahu taala anhu hoódde, "Ó Abdur Rahman, aijja añí Usmanor dari dóijjé dé, aijja zodi tor baf óite bóli engori dari sai dóitti né bóli hoiyér ar." Abdur Rahman ibne Abu Bakkar corme gordana diya loiyére, dari eri diye aste gorí laimme goi, kissú no gorá. Ettún maze ar uggwá Allar banda aiccí aiyére, dari tari no dóri, emmikká Usman Goni rodiyallahu taala anhu Kuran Corif forer dua. En halotor maze fisóttu aiyére bahur gorí kum mari, gordana diyar gorí félaiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Usman Goni rodiyallahu taala anhure cóhid gorí félaiye, cóhid gorí félaiye. Usman Goni rodiyallahu taala anhu ze Kuran telawot gorér, e Kuran telawotor, Kuranor ayat zibár maze Usmanor foóila roktor fúça foijjé, e roktor fúça bóle ze ayatot foijjé, ayat ibá honnán hoói faróni? فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. Ayator maáni loi rokto fora loi ódod óiye. فسيكفيكهم الله. E Usman, perecan ówa no foribo. Zetará onore kotol goijjé, ítaralla Allah kafi asé. وهو السميع العليم. Hone maijjé Allah dekér, Allaye zane. Ayat loi lowor fúça loi ódod óiye. Buijjó né náki no buzó? No buzó. Tóile bái o dustó ar buzurgó, Rosulor duziyó zamai óiyore edún edún bálair fozilotor malek ónor baade yó 40 din foijjonto motura faní aái no fari, uáicca tiraicca duniyaittú zagói.